Gran fin de semana del Día del Trabajo en los terrenos de la Feria de San Rafael. La Fogata Promotions presenta el quinto Festival Gastronómico Salvadoreño. Música, comida y entretenimiento para toda la familia. Domingo 2 de septiembre, celebrando sus 50 años de trayectoria artística, Nori Flores y la Orquesta Internacional de los Hermanos Flores. No me olvido de aquellas playas de El Salvador, donde me diste tu amor. Salvadoreñas que lindas son, que me han robado el corazón. Tanta boquita para besar y yo no sé a quién amar. Banda Blanca. Yupi pa' aquí, yupi pa' aquí. Oro sólido. Se fue. La única banda que toca hasta las 5 de la mañana. Oro sólido. Y para recordar las inolvidables épocas de oro de El Salvador, el gran reencuentro, Fiebre Amarilla. Con sus cantantes originales, Carlos Pereza, Germán Mandangui, Israel Treminio y Morris Cárdenas. Enamorada estoy de ti, vuelve a mi lado. Fuego Latino. Miren si en esta vida nos dieran otra oportunidad. Dani Jimmy. Danny y Jimmy. Los primeros 200 boletos a $25. Niños menores de 12 años entran gratis. Puertas abren a las 10 de la mañana. Más información al 415-640-6696. Música y entretenimiento para toda la familia. Domingo 2 de septiembre, quinto Festival Gastronómico Salvadoreño. Traído a ti por La Fogata Production.